Hace unos minutos pasó lo que pasó. Se escuchó un golpe. Se acaba de escuchar un golpe que se cayó algo. Estoy acá escondido. No puedo ni hablar. Estoy acá escondido porque si no se vieron en el otro video, se cayó una regla y ahora me parece que se cayó una tijera. No sé. ¿Qué se cayó? Una tijera me parece. Sí, porque vi como una tijera. Oh, mira cómo cayó. Mira cómo. La tiré, mira. No puede ser, chicos. Cuando vengan los chicos les voy a contar todo. Joaquín, por favor, contestame. Joaquín. ¿Qué? No. Bueno. Espera. Espera. Voy abajo a comer, pa. Chicos, no sé lo que está pasando, así que voy a cortar y ahí vengo porque voy a comer. Bien, chicos, perdón por la tardanza. Llegó Pato. Y que estaba comiendo. Nadie te preguntó. Arre. Porque había un comentario que decía, sos re feo, y yo le dije, nadie te preguntó. ¿Y sabes lo que me respondió? A vos nadie te preguntó. ¿Y sabes lo que le respondí? Nadie te preguntó tu opinión. Me dijo Messi y yo le dije aguante Ñoñel Messi. ¿Sabes lo que me dijo? Ajá. Seguramente no me haya dicho qué, así que fue el pedo ese chiste. Me tiró pedos. Arre. ¿Por qué estaba contento si me está pasando cosas raras? ¿Por qué estoy contento? No entiendo. Es que soy un gil. Es que para hacer más divertido el video y que no sea todo triste, todo malo, ¿viste? Chaval. Bueno. ¿Qué puedo hacer ahora? ¿Qué? No sé qué puedo hacer. No entiendo. Uy. ¿Qué es ese ruido? ¿Henky? Estoy acá arriba, Henky. ¿Qué? Cortó la luz. ¿Qué pasa? Se ve todo blanco, ¿por qué?
es todo blanco? Por el sol. No se ve nada, ¿eh? Voy a ponerle luz. ¿Y por qué se ve así? ¿Por qué se ve así? ¿Azul la pantalla? ¿Por qué se ve azul? ¿Qué pedo? ¿Por qué? ¿Por qué? Se está cortando. Uy, no. Ay, la concha de tu madre. Se cortó la luz, boludo. Ay, se cortó la luz. Volvió. Volvió. Oh, ¿qué? ¿Qué está pasando con la luz? ¿Qué le pasa a la luz? No estoy entendiendo nada, La luz. Está viniendo. Se está yendo. Dios, la luz. Ahí se dejó de ver azul. ¿Por qué se veía azul? Ay, Dios mío, se está cortando la luz. No se ve nada. No veo nada. No se ve nada, amigos. Tengo miedo. ¡Ay! La concha de tu hermana. La luz. No vuelve. Ahí vino. La concha de tu madre. Roda. Soy yo, era la luz más fuerte. No. La concha de tu... Están pegando. Escuchen. Escuchen. Creo que ya... No. ¿Qué mierda es ese sonido? No entiendo. Ay, Dios. Tengo miedo. Ay, conche tu madre. La puta madre. Tengo miedo. Chicos, tengo miedo, chicos. La puta madre. ¿Qué mierda pasa en mi casa? Ay. ¿Qué carajo? La puta madre. ¿Qué fue eso? La concha de tu madre. La puta... Ay, Dios. ¿Qué carajo fue eso? La puta madre. El celular hizo ruido. Se escuchan un gruñido y un golpe. Puta madre. Se escucha como... así. Te juro que yo no soy. Y que no hay nada acá. Que haga ese sonido. Suena como una voz familiar, pero no sé. Parece
parece un poco a la mía, no sé cuándo hago porque la otra vez sí se parecía, pero yo no soy. Yo no soy, no sé qué es, amigo. No es nada, no es nada. No hay nadie conmigo, yo no soy, yo estoy escondido y no hay nada que haga ese ruido. Parece mi voz, pero yo no soy, no entiendo. También parece una voz que es de un amigo que se llama Facundo, pero no es porque no está. No entiendo. ¿Qué mierda es esos ruidos? Me golpeé con la cama. Puta madre. A la concha viene alguien. Uy, viene alguien. Abrieron la puerta. Hay alguien atrás mío. Hola, la madre. Hay alguien arriba mío. Cuidado que no me vea, que no me vea, que no me vea. Estoy temblando. Hay alguien arriba mío. Puta madre. Dios. Me voy de aquí a la cuenta de 3. 1, 2, 3. Corre, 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 corre. Uy. Toma, Gil. Escondete. Están tirando. Están tirando zapatillas. La pucha. Se fue. Ay, no puede ser. Hasta me golpeé el pie. Porque cuando vine hice así para golpear la pared porque le tenía una bronca. Miren.
Mientras yo estaba escondido ahí abajo, como que el monstruo hizo así. Y después hizo... Después hizo... Y después como que se acostó así. Pero después en unos minutos, como cuando yo estaba acá, hizo así, mira. Como que hizo así. Así hizo, igual. No sé ni cómo hizo para no quebrar la cama. Y después cuando yo estaba como por acá, de buena suerte que me parece que estaba mirando para este lado. Y cuando me vio que yo me estaba yendo, se escuchó como que hizo así, el monstruo. Ahí pegué en la pared y se escuchó un golpazo porque le pegué a la pared. Y seguro el monstruo hizo así. Y agarró de acá unos zapatos y empezó a revolver así. Así seguro hizo. Después seguro ya se fue. Estoy muy choqueado con lo que pasó hoy. Estoy muy choqueado. No puedo respirar. Chicos, voy a dejar aquí el video. Espero que les haya gustado. Después voy a ver qué va a pasar a continuación. Pero chao.